إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، خير نبي اجتباه وهدى ورحمة للعالمين أرسله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. أيها الإخوة أيتها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لعل الموضوع الذي أريد أن أتناوله معكم, le sujet que je vais évoquer avec vous, je l'avais introduit notamment la première soirée du mois du Ramadan. في أول ليلة من ليالي رمضان قدمت لهذا الموضوع لأنني أعتقد أنه من الأهمية بمكان، لأنه مهم جدا وعليه ينبني عمل الإنسان في هذا الشهر الكريم. Sur ce, sur la compréhension en quelque sorte de ce point fondamental qui est celui qui traite du fond de l'être, du fond de l'homme, du pourquoi du jeûne, de la philosophie du jeûne. Vous savez très bien que tous les piliers de l'islam, ils ont une âme et un corps. Ils ont une philosophie et une façon de faire. Le pourquoi et le comment. Et souvent nous, on s'attarde à poser plein de questions sur le comment. Comment prier, comment jeûner, comment faire le pèlerinage, comment faire... كيف نفعل؟ كيف نفعل؟ كيف أصلي؟ كيف أصوم؟ كيف أزكي؟ كيف أحج؟ وما يسمى بالفقه. نسأل أسئلة فقهية حتى تكون العبادة صحيحة. حتى تكون العبادة صحيحة. لكن هناك شيء قبل أن تكون العبادة صحيحة، وهي قضية لماذا جعلت هذه الشعيرة مثلا، لماذا جعل هذا الفرض، ولماذا جعلت هذه العبادة. قبل أن ينطلق الإنسان avant de se livrer, notamment à apprendre comment adorer Allah subhanahu wa ta'ala, et en l'occurrence en l'espèce comment jeûner, il faut savoir comment jeûner. Il y a toute une jurisprudence, il y a tout un droit canonique, comme on dit, que tu dois connaître. Chacun d'entre nous doit connaître comment jeûner, comment prier, ce qu'on appelle les fondamentaux. Il y a un certain nombre de choses, ni l'imam, ni Omar, ni quiconque peut t'exonérer, ou peut supporter ou faire à ta place. Du fait que tu es musulman, tu dois apprendre un minimum, le minimum vital dont tu as besoin. Mais avant de se livrer justement à cette question, كيف أصوم وكيف أصلي وكيف أحج وكيف أفعل كذا وكذا، لماذا أصلي ولماذا أصوم ولماذا أزكي ولماذا أحج. قد يقول قائل أنا أفعل هذه الأمور مرضاة لله عز وجل. نعم، ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى. Bien sûr, tout ce que nous faisons c'est pour plaire Allah subhanahu wa ta'ala et mériter le paradis. لكن لابد وأن نقف عند هذه الأسئلة الكامنة وراء كل فريضة فريضة. والله سبحانه وتعالى الذي فرض الفرائض هو الذي تكلم لنا وأفصح لنا عن الماهية التي يجب أن توصلنا الفريضة إليها. C'est Allah subhanahu wa ta'ala qui s'est chargé de répondre à cette question. Il ne l'a pas laissé entre les mains des ulama, entre les mains des fuqaha, pour qu'ils nous expliquent comment faire. La question du comment, il suffit de faire travailler sa tête. C'est une science. Bien sûr, on tire le fuqaha, il tire ce qu'on appelle les enseignements ou les principes, les choses à observer, il les tire de leurs arguments, ou là de leurs dalil, on peut dire, de leurs preuves. Il part des textes coraniques, des textes prophétiques, et puis il nous sert tout un mode de vie concernant tout le rituel d'une façon générale. Quant à la philosophie, le pourquoi des choses, Allah subhanahu wa ta'ala s'en est chargé lui-même. Nous lisons le verset que vous connaissez tous, في سورة البقرة, qui traite notamment du jeûne. الآية التي تتكلم عن الصيام في سورة البقرة يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فسطر الله سبحانه وتعالى هو، ماشي غيجي واحد عالم من العلماء غادي يقول لك ها فين غادي يوصلك الصيام. الله سبحانه وتعالى هو الذي حدد الماهية والفلسفة
والمآل والنتيجة التي يجب أن يوصلك إليها الصيام. كذلك الشأن للصلاة، ودائما أقول هذا الكلام، يعني الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، الحج نفسه، الزكاة نفسها، خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها، الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. عندما ننظر إلى هذه الأركان نجدها أنها كلها تنصب في إصلاح الإنسان، إسعاده في الدنيا والآخرة، وإدخاله الجنة إن شاء الله، لكن أيضا يصلح هذا الإنسان. هذا الإنسان لا بد له من عملية إصلاح، لا بد أن يكون صالحا حتى يتسنى له أن يكون مصلحا، لأن لا يكفي أن تكون صالح، يجب أن تكون صالح حتى تكون مصلح. وتكون مصلح بمعنى أنك تنخرط في مسلسل الإصلاح. Et tu vas justement véhiculer, ou tu vas adhérer en quelque sorte à ce programme de réforme, d'appeler les gens à s'auto-réformer, d'appeler les gens au bien. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. لا تستطيع أن تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر إذا لم تأتمر أنت بالمعروف وتنتهي عن المنكر. إذا لم تصلح نفسك لا تستطيع أن تكون مصلحا. لذلك المصلح لا يعمه العذاب في الدنيا. عندما ينزل العذاب من السماء، quand Dieu veut châtier un village, alors il ne distingue pas les bons des mauvais. Hein? Il ne distingue pas, par exemple, allez, citons, si on peut l'appeler la colère de Dieu, mais bon, un adab. Un adab, quand il vient un châtiment, quand il vient dans un village, il ramasse tout le monde. Mais après, chacun est récompensé en fonction de son intention. Donc ne vous préoccupez pas trop quand vous voyez par exemple un tremblement de terre ou je ne sais pas quoi, une catastrophe naturelle, et vous exprimez, machallah, une compassion. On le fait tous. Ya khoya, c'est des bébés, c'est des enfants. Wallah khol ghadi mshi b'id. La hawla wala ma yastahlouch. Attention à dire ça. C'est quoi ma yastahlouch? Mais maintenant Dieu a été injuste envers eux. Mais maintenant Dieu, intaqa minhum, il s'est vengé d'eux. Qu'est-ce que tu en sais? Qu'est-ce que tu en sais? Allah subhanahu wa ta'ala, qu'est-ce qu'il leur a réservé, notamment à ces innocents? Hein? À ces innocents, peut-être ils ont été englobés en quelque sorte par le châtiment, si on considère que c'est un châtiment, mais Allah subhanahu wa ta'ala par la suite, chacun va se ressusciter en fonction de son intention. Celui qui se livre à l'amr bil ma'rouf wa nahy al munkar la ya'ummuhu al adhab. وعندنا في الحقيقة نصوص في هذا وقرائن كثيرة. تعرفون ذلك الرجل؟ هناك رجل في بيته صالح يعبد الله يقف عند حدود الله لكن لا يدعو غيره. Quelqu'un de pieux, de bien, ولكن c'est un égoïste. Quelqu'un qui veut entrer au paradis tout seul. Quelqu'un qui veut, il observe ce qui lui est demandé. Il observe ce qui lui est demandé par le Seigneur, ولكن il ne prend pas le temps, il ne prend pas la peine d'appeler les gens justement au bien auquel il croit. Et bien quand Allah subhanahu wa ta'ala a chargé un ange de créer un tremblement de terre dans ce village, et bien l'ange il a vu cette personne. Il a vu cette personne, une bonne personne, quelqu'un qui se conforme à la légalité. Faraja al-malaku ila Allah, l'ange est retourné vers Allah subhanahu wa ta'ala en lui disant qu'il y a quelqu'un de bien entre eux. Il y a quelqu'un de bien entre eux. Eh bien, la citation commence par sa maison. Détruis-la. Alash, parce qu'il était salih wa laysa muslih. Il était salih, ولكن ليس مصلح. لو كان مصلحا لا يعمه العذاب. لا يعمه العذاب. Donc s'il était justement quelqu'un, un membre, actif, dans le fait de répandre le bien et d'interdire le mal, eh bien celui-là ne sera pas englobé par le châtiment d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc ayez cette vision, vous allez saisir le sens ou la philosophie de chaque pilier. Nous sommes dans le mois de Ramadan. Parlons du Ramadan. Le Ramadan, on peut dire ce qu'on veut dans le taqwa. Allez, je vous permettez que je sorte mes notes, parce que j'ai pris la peine d'écrire quelques mots comme ça. Donc restons dans cette philosophie du jeûne du Ramadan citée par le verset, at-taqwa. Wa at-taqwa laha ma'ani kathira.
hein, tout ce que vous pouvez imaginer dans le sens de taqwa, la piété, la crainte de Allah subhanahu wa ta'ala, la conformité aux enseignements d'Allah subhanahu wa ta'ala, tout ça est englobé par le sens de taqwa. Ces 3 lettres, التاء القاف الواو، التاء القاف الواو، وتستطيع أنك التاء والقاف والواو في اللغة العربية غدير بهم بزاف ديال الحوايج، التقوى، الوقت، القوت، زيد سيدي القوة، أيوة حتى القوة، التوق، أيوة الاشتياق إلى الله سبحانه وتعالى. Tu peux, de ces lettres-là, tu peux construire un certain nombre de mots en arabe et qui sont englobés par le sens qu'Allah subhanahu wa ta'ala a voulu, للتقوى. Nous savons tous que le mois de Ramadan, nous l'avons toujours dit depuis l'entrée du Ramadan, voire même avant. Moi j'ai commencé il y a une quinzaine de jours, en plein mois de Sha'ban, à dire et à annoncer et à essayer de préparer mes frères, mes sœurs sur le plan psychologique. Celui qui n'est pas préparé sur le plan psychologique, il ne va pas tirer profit du Ramadan. Il va assister, il va être présent physiquement, il va, masha'Allah, venir à la mosquée, walakin, il n'a pas été prêt, il n'a pas été bien préparé pour rencontrer Allah subhanahu wa ta'ala durant ce mois de Ramadan. Parce que finalement, le mois de Ramadan est une occasion pour rencontrer Allah subhanahu wa ta'ala. Vous allez me dire que nous le rencontrons tout le temps. C'est vrai, c'est vrai. Il y a ce qu'on appelle les nafahat. Il y a un dire que j'avais dit la dernière fois, le prêche du vendredi. Ala inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahat. Aywa. Ala fata'arradu laha. Dieu a mis dans le temps, avec T majuscule, il a mis des occasions, des rendez-vous avec lui. Des rendez-vous courts, des rendez-vous longs, des rendez-vous qui prennent plusieurs jours, des rendez-vous qui prennent quelques minutes. Le Ramadan, c'est le rendez-vous le plus long. 29 jours, tabarakallah, ou 30 jours. C'est le rendez-vous le plus long. Et qui t'occupe jour et nuit. Tout à l'heure, Salat al-Dhuhr, Akhouna Ben Slimane, il a attiré mon attention sur un mot. Il m'a dit, قلت الواحد الأخ قلت له كيف حالك كذا، فقلت له على كل حال نصوم بالنهار ونفطر بالليل. قال لي يا أخي محمد بن سليمان، والحقيقة والله العظيم كلمة لفتة ذكية. قال يا أخي لا، نصوم بالليل والنهار، نصوم بالليل والنهار. attention راه لأن كاين الصوم والصيام. Et ça, je pense que vous saisissez le sens entre les deux. كاين الصوم في القرآن وكاين الصيام. عندما تكلم الله سبحانه وتعالى عن الصيام اللي كنديروه، الإمساك عن شهوتي البطن والفرج من طلوع الفجر إلى غروب الشمس، تكلم عن الصيام. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. والصيام هي مسألة مادية، أن تمنع نفسك عن الأكل والشرب والجماع في الحلال. الصوم حاجة أخرى. مريم عليها السلام عندما خاطبها الله سبحانه وتعالى فقال لها أيوة وإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. الصوم هو الإمساك عن الكلام. الصوم هو الإمساك عن الكلام. الصيام هو الإمساك عن الشهوة، عن الأكل والشرب والجماع. فنحن واش كنصوموا صوما ولا كنصوموا صياما؟ لي دو. لي دو. اي وي. ما غتقولي ولكن راه كنتكلموا. انا غنجي للكلام. مريم قال لها الله سبحانه وتعالى ما تتكلميش نهائيا، لا بالخير لا بالشر. بلع فمك. ما قالهاش ما تقوليش الكلام القبيح، قولي غير الكلام المزيان. غادي يجيو عندك وغادي يقول لك كيفاش مريم انت كنتي عابده ناسكه، ايوا وراك ولدتي فاتهموها بالزنا، كيفاش غتدافع على راسها؟ ليس امرا سهلا. كيفاش ما دارت باش غتدافع على راسها؟ ما تقدش. يعني بروف، عندنا الدليل. Donc il ne peut pas se défendre. مريم ne peut pas se défendre parce qu'elle a un bébé. فقال لها الله سبحانه وتعالى اسكتي. Je vais m'en charger. À travers bien sûr سيدنا عيسى الذي سيتكلم في المهد. إذن طلب من مريم أن تصوم صوما، بمعنى أن تصوم عن الكلام ولا تتكلم نهائيا، لا بالخير لا بالشر. نحن في رمضان طلب منا، مطلوب منا أن نصوم
صياما بمعنى لا نأكل لا نشرب ولا يعني نأتي الأزواج، وطلب منا أيضا أن نصوم صوما الكلام الفاحش. حتى الكلام إذا ما فيش مصلحة ما تقولوش واخا كلام مزيان. لذلك الإنسان في رمضان إذا ما كانش كيدير الدرس بحالي يسكت. يعني كتلقى واحد كيتكلم نهار كامل كتقول له فين كتلقى هاد الانرجي بالله عليك؟ فين كتلقى هاد الانرجي؟ بلا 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 بلا، واخا كيقول كلام مليح يعني ماشي، ولكن من كثر كلامه كثر خطأه. C'est proportionnel. Plus tu parles, plus tu es exposé au péché. Celui qui ne parle pas, il n'est pas exposé au péché. Donc il nous est demandé, de parler moins, et surtout de jeûner complètement sur les mauvaises paroles. فهنا نأتي ففينا أيها الإخوة يعني رمضان كان تقرب من الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى ما كيصليش بحالنا، ما عندوش أوقات خمس، ما كيحج بحالنا، ما كيزكيش بحالنا. الله سبحانه وتعالى يعبد، لكن رب العالمين كيدير حاجة اللي حنا كنديروها في هذا الشهر. الله سبحانه دائما صائم، الله لا يأكل، يطعم ولا يطعم. فأنت في أيام رمضان يعني ترتفع بنفسك، tu montes dans les degrés de la piété un tel point que tu empruntes à Allah subhanahu wa ta'ala un certain nombre de ses attributs. Et d'ailleurs nous les avons quasiment, يعني les attributs d'Allah subhanahu wa ta'ala, la générosité, la science, la clémence، يعني هذه كلهم sont des attributs d'Allah subhanahu wa ta'ala. العلم، الرحمة، الجود، الكرم، هذه هو الجواد، هو الرحيم، هو الرحمن، هو الغني، يعني احنا عندنا ولكن sur le plan relatif. Nous avons un certain nombre d'attributs d'Allah subhanahu wa ta'ala sur le plan relatif. هو السميع العليم، نحن أيضا نسمع ونعلم، لكن علمنا وسمعنا محدود نسبة مقارنة مع سمع وعلم الله سبحانه وتعالى. إذا رمضان إذا كانت فرصة، نفحة من النفحات، une occasion، ما شاء الله qui te prend un mois. L'objectif c'est de te, on peut dire de te réformer. Et puis de te permettre d'être droit. Je vais rester dans le sens d'un certain nombre de versets qui parlent notamment de la droiture. Dieu dit à propos de la droiture, Inna alladhina qalu rabbuna Allah fi surat Fussilat, dans le chapitre des versets détaillés, ceux qui ont déclaré la foi et se sont conformés, ce qu'on appelle la droiture. Et vous allez voir que le ramadan finalement, parmi ses objectifs stratégiques, il te permet d'être droit. Et tu sens, chacun d'entre nous, il sent que le comportement qu'il a, Ramadan, c'est pas le même qu'il avait avant. Wallah, il a kihassa. Il essaye de se contrôler, il essaye de se conformer. Il essaie d'être droit, parce qu'il lui est demandé d'être droit. Et l'intitulé de la conférence, se réconcilier avec soi-même et se réconcilier avec les autres. À la fin, je vais la résumer en 2 mots. Se réconcilier avec soi-même, c'est être droit. C'est être droit. Se réconcilier avec les autres, c'est être à leur service. Je peux résumer la conférence en ces 2 phrases. Je devais, rentrez chez vous, vous avez compris le message, je l'avais préparé à la fin. Je vous résumerai justement en 2 mots le pourquoi de cette intervention. Dieu dit Fastaqim kama umirt fi surati Hud, en s'adressant à qui? Au prophète, à notre exemple. Et quand vous lisez, prenez le temps d'aller voir l'exégèse justement de ces versets, vous allez comprendre que c'est un ordre, et Dieu, quand il s'adresse à son prophète, notamment Mohammed alayhi salatu wassalam, il utilise la très bonne méthode. Et d'ailleurs, il ne l'a jamais appelé par son prénom, sans lui associer sa fonction. Et il y a un enregistrement sur YouTube, mashallah, d'un Africain, tabarakallah alayh, mashallah, faqal, Allah subhanahu wa ta'ala a appelé tous les prophètes avec leur nom. Tous les prophètes. Min Adam ila Sidna Ibrahim ila Isa ila Moussa. Sidna Nabi Allah. Ya ayyuha nabi.
Ya ayyuha nabi. Et quand il parle, quand il cite son nom, Wama Muhammadun illa rasoul. Illa rasoul. فدايما quand il dit Muhammad, il doit soit nabi, soit rasoul. Soit nabi, soit rasoul. Jamais il l'a appelé par son nom comme ça. يعني محمد alors qu'il y a آدم يا موسى يا عيسى يعني يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا كل يعني هذا وهذه خاصية لسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. Hein? يعني c'est quelque chose de particulier, de réservé au prophète عليه الصلاة والسلام. Là في سورة هود, hein, il lui a adressé cet ordre فاستقم, sois droit. Bien sûr, le prophète عليه الصلاة والسلام qui manque de droiture, Sidna Nabi ne peut pas souffrir justement de manque de droiture. Hein? Sidna Nabi alayhi salatu wassalam, tout en étant droit, walakin à travers l'ordre que Dieu a donné à son prophète, c'est nous qui sommes visés. والله سبحانه وتعالى يذكر سيدنا النبي بأن يكون مستقيما. ومن يستقيم إذا لم يستقم النبي عليه الصلاة والسلام وهو المستقيم بامتياز. ومع ذلك الله سبحانه وتعالى يخاطبه بهذا الخطاب وبهذا النبي بهذا النداء فاستقم, بمعنى يعني خصك تبقى في الطريق المستقيم. وكلمة الاستقامة هذه كتأخذ منكم كل نهار كل واحد منكم كيقولها 22 مرة minimum. Nous le disons 22 fois. 22 مرة وحنا في سورة الفاتحة في الصلوات الخمس زائد سنة الفجر زائد الوتر 22 مرة. 17 في الفرائض من صبح وظهر وعصر ومغرب وعشاء زائد سنة الفجر زائد الوتر. 22 مرة وانت كتقول اهدنا الصراط المستقيم. Donc c'est quelque chose d'important finalement. Tu le répètes à longueur de journée et de la nuit. إن الصلوات كتاخذ منك النهار كتاخذ منك الليل وأنت تطلب الله سبحانه وتعالى الاستقامة. يأتي رمضان المغزى والمرمى أن يوصلك إلى الاستقامة. تكون الاستقامة في المتناول. الاستقامة خارج رمضان صعبة. C'est difficile d'être droit. C'est difficile d'observer la droiture et d'être comme Dieu veut que nous soyons. Bien sûr, on essaye. Mais durant le mois de Ramadan, on sent que on est comme Dieu en grande partie, comme Dieu nous a ordonné d'être. يعني رب العالمين قالنا عندكم 5 صلوات في النهار. الواحد منا كيصلي 5 أوقات في النهار. في المسجد وفي الجماعة. أو في الجماعة وفي المسجد. أنا قبل إذا جاء في العشاء ولا إذا جاء في المغرب ولا كيفلت له نهار وقتين 3 أما الآن الإنسان يحاول قد ما إلا إذا كان كيشتغل sauf quand il travaille ولا كذا mais une fois qu'il peut tout de suite il ménage son temps il fait plier en quelque sorte son temps et son emploi du temps pour lui faire respecter les obligations qui sont les siennes. Mais ces obligations, on peut aussi les faire en dehors du Ramadan, puisqu'on le fait في رمضان. كنشوفوا الناس كيخدموا ويصلون أوقات ربما الخمس. كنشوفوا الناس كيقراوا أو كيحضروا امتحانات أو ومع ذلك في رمضان كتعمر بهم المساجد. أش وقع؟ ماذا وقع؟ غير أنه وقفنا وقفة صحيحة أمام المطلوب منا. La différence, c'est que ce que nous faisons en Ramadan, on peut le faire. On peut rester في صلاة العصر comme ça. بارك الله عليك. علينا هذا الشيء في العشاء في الويكند ما نكونوش بهذا الشكل هكذايا. On peut venir في صلاة العشاء ولا صلاة الفجر toute la mosquée البارح في العشية toute la mosquée était pleine. On peut le faire aussi خارج رمضان. Mais pourquoi on ne peut pas faire خارج رمضان? Ça dépend de qui? Ça dépend d'un certain nombre de facteurs. طبعا كاين الشيطان رب العالمين بلع على باباه قال له زيد لي يا ولد الحرام ولكن ما بلعش النفس ديالك خلاها قال لك نحيت عليك الشيطان le danger extérieur انا je l'ai enchaîné j'ai ouvert les portes du paradis j'ai fermé les portes de l'enfer et j'ai enchaîné الشيطان mais je vais pas t'enchaîner toi النفس نتاعك انت دبر راسك معاها. وهنا المعركة ديال الإنسان في رمضان للاستقامة مع نفسه فيكسب هذه المعركة. الواحد منا كيكسب هذه المعركة بمعنى nous passons un stage d'un mois
وهذا في الحقيقه اللي فهم هذا الشيء راه فهم كل شيء. دونك درنا واحد التربص كيقولوا اخواننا يعني الاطباء، يعني التربص c'est un stage sur un certain nombre de choses. Normalement après le Ramadan on aurait appris. C'est comme ça qu'on doit être. C'est comme ça qu'on doit être. غادي نرجعوا عاود لنا الشيطان غادي يكون طلق له رب العالمين. ايوا طلقوا علينا، فاذا سلطان الشيطان علينا قوي. ها وإحنا ضعفاء أمام الشيطان، لكن أمام النفس نروضها في رمضان. الواحد منا يروض نفسه في رمضان، فكتولي النفس ديالو رقيقة، النفس ديالو مليحة. يعني entre lui يعني et lui-même. Donc il réussit الحقيقة à cadrer ses pulsions, ses intentions يعني etc. Donc الاستقامة وهي المطلوب وهي المآل في قضية سميتو لا ريكونسيلياسيون افيك سوا ميم. عندما تكون بهذا الشكل أنا أحس، وربما ماشي غير أنا، كلكم كتشعروا أنكم منسجمين مع راسكم، متصالحين مع راسكم. راه chacun d'entre nous والعياذ بالله خارج رمضان il souffrait d'une schizophrénie. C'est-à-dire il y a au sein de lui plusieurs personnalités. Il y a la foi et la croyance et la non-croyance qui se bat au sein de lui. الحديث كيقول يصبح المرء مؤمنا ويمسي كافرا، يصبح كافرا ويمسي مسلما ويصبح يعني كافرا. يعني il change à longueur de journée, d'une journée du début de la journée à la fin de la journée, ou du début de la nuit à la fin de la nuit, il change de religion complètement. Change de religion complètement. Il suit ses pulsions et ses instincts, notamment dans la mauvaise direction. Et là, fait Ramadan, là, il est un et un seul, indivisible. Fait Ramadan, il lui demandait de prier, il prie 5 fois par jour. Il lui demandait de jeûner, de bien jeûner, il jeûne et il jeûne bien. Il lui demandait de donner, d'être généreux. Il est généreux, nous le sommes tous, barakallah. À chaque fois qu'on ouvre une porte, le bien, le khayr, bismillah, il lui demandait d'être bien à la famille. Qui parmi nous n'est pas bien سميتو هذاك الفطور، ذاك الفطور الواحد منا خارج رمضان إلى دي مال، إما ياكل بوحده، إما ياكل مور الدراري، إما ياكل برا، لكن في رمضان لابد أن يكون على المائدة. لذلك انا كنقول للخوت اللي سميتو كيعرضوهم، كنقول لهم ترى ماشي دير رمضان كامل تمشي معروض، حتى انت عندك الاولاد في الدار، لان شي مرات حنا كنا حمق، حتى حنا كنا كنديروها، اللي عرضنا كنمشيو. لا خويا دير مره مرتين، ولكن الاصل انك تبقى مع الاولاد على المائده. وراه بزاف ديال المعاني، بوكو دو شوز، بوكو دونسينيومون سو ترانسميت اوتور دو لا تابل. المائده ديال رمضان. هذا الجو هذا خاصه الانسان فوتوا في رمضان تبارك الله، فوتوا 10 ايام 15 يوم 20 يوم، شهر كامل صعيب عليه باش ما يروحش كاع ضيف حتى عند شي حد، ما يفطرش في واحد النهار في الجامع، ما يفطرش شي نهار سميتو في جهه اخرى، مي على الاقل النصف ديال رمضان فطروا مع اولادو. فهذه الجلسه ايضا فيها معاني كثيره، وياخذ منها ويقول علاش يا اخي خارج رمضان لماذا لا التزم في خارج رمضان ان مع الاهل والاولاد. فهناك اسئله يطرح عليك الولد البنت، كل واحد كيطرح سؤال وتتم مناقشه مواضيع معينه. قلنا اذن الاستقامه التي هي منصوص عنها في سوره فصلت وفي سوره هود، وتوجه الله سبحانه وتعالى لنبيه بأن يستقيم، لأن عندما تستقيم أيها الأخ الكريم، أيتها الأخت الكريمة، فاعلم أن هذا هو المطلوب منك. مطلوب منك أن تستقيم. إذا استقمت فالحمد لله أديت ما عليك من واجب. وقلنا أن آية التقوى في سورة البقرة تأخذ هذا المعنى، معنى الاستقامة والالتزام بما أمرك الله به. Donc la piété qui est citée dans le verset qui traitait du jeûne, il a son sens. Il a ce sens qui consiste à être droit, à observer de la droiture durant le mois de Ramadan. التصالح مع النفس. Une fois que tu es, masha'Allah, tu es suffisamment droit et tu le sens au fond de toi, et puis les faits, ce que tu fais
Prouve ce que tu sens. Il faut dire les choses, hein. C'est pas un sentiment que je sens, que je ressens au fond de moi, mais non, ce que je fais concrétise en quelque sorte, prouve ce que je ressens. Et maintenant, quand je prends les obligations, surtout la prière, c'est l'obligation principale. Eh bien, alhamdoulilah, je n'ai pas de reproche. Celui qui a Ramadan, qui n'a pas de reproche Ramadan concernant la prière, tu as compris. parce que حنا كنا صغار كنا كنصوموا ولكن ما كنا الصلاة يعني شكون يصلي يعني الصلاة وشكون يصلي في المسجد إذا صلينا كنقبوا وخصنا نعسوا حتى العصر يعني خص الإنسان يودر النهار كامل هو ناعس ينوض مع العصر يمشي يدير واحد الدورة ولا يمشي يلعب واحد الماتش ويرجع صافي المغرب هذه عندما كنا صغارا انا سميتو لكن الان الحمد لله ولادنا الان ils n'ont pas suivi cette الاخر cette règle ولادنا تبارك الله عليهم يعني ils n'ont pas suivi انه بحال اللي كنا حنا وبعدين ولينا لا ولادنا دخلوا ديريكتومون في لا دغواتور الله يجزيهم بخير يعني كتلقاه انت راك بلا ما احنا وصلنا الان لولادنا ما بقيناش نقولوا واش رحتوا للجامع ولا ما رحتوش عرفوا تعرف هذا الشيء هذا ولا هذا الشيء راه واحد الميزه اللي عطاك ربي العالمين انك الان ما تقولش لولدك روح تصلي عارف شغله يعني واحد تيقول لك برا عندي شغل غادي نفوت وغندوز على الجامعه تانكيت راني عارف سميتو جو سي يعني الي بروغرامي ميتنون دخلت له لا بريير وهذه هي التربيه الناجحه ايها الاخوه à un moment donné les parents doivent se retirer ما يمكنش tout le temps انت تسوي l'enfant tout le temps دائما واش توضيت واش صليت طبعا في البدايه نعم صحيح لكن à un moment donné يعني خص داك اللي نغسي خص صافي داك الشيء يلصق اون كالكو سورت يلصق وانتهينا ويجي تشوفوا ولدك كتشوفوا هنا كذا يعني عارف يعني الشغل ديالو. اذا عندما يلتزم الانسان ويستقيم الانسان ايها الاخوه هنا يكون قد استحصل المطلوب منه في شهر الصيام كان مستقيما متصالحا مع ذاته متصالحا مع نفسه. إذا تصالح الإنسان مع نفسه فهنا غادي يفهم واحد الدور المنوط يعني المنوط به. ما هو هذا الدور المنوط به؟ أنا قلت لكم في بداية الكلمة أن يكون مصلحا أصلح نفسه فيجب أن يدعو غيره أصلح نفسك وادعو غيرك فلا بد وأن يعني هذا الخير الذي يشعر به ويحس به يجب أن يشاطره وأن يقاسمه مع الآخر. Ce que ressent chacun d'entre nous durant ce mois de Ramadan, ne soyons pas égoïstes, on doit le partager. On doit le partager avec l'autre. Et vous allez voir que à la fin, yani plaire à Dieu, yani ça passe par ces deux rendez-vous. Un rendez-vous d'abord, un effort sur soi-même, se réconcilier avec soi-même, se conformer à ce que Dieu nous a demandé et le Ramadan est une occasion d'or pour réussir cette mission. Deuxième partie, c'est avec les hommes. Tu ne pratiques pas une religion tout seul. Tu la pratiques dans une famille, dans un environnement, dans une société, dans un monde. Et tu dois tenir compte de ce monde. Tu ne peux pas faire abstraction. Tu ne peux pas dire Yani ça m'est égal ce que font les autres. Non. Tu dois être un élément positif dans ton environnement. Comment être un élément positif dans ton environnement? Déjà, la moitié de l'appel au bien ou d'interdire le mal se fait automatiquement par ton attitude avant ta parole. هذا مهم جدا. النص ديال الدعوة ديالك والنص ديال الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يمر بسمتك ويمر بصمتك ويمر بأخلاقك ويمر بمعاملاتك. مازال ما قلت الناس والو الناس غير كيشوفوك وها يعني غير دابا وانا جاي احد الشباب اللي تلاقينا لهيه قلت له صاحبي مازال بزاف ما شفتكش مع واحد الولد نتاعو صغير يعني كيبكي له قال لي اخو عمر sache que nous t'aimons. Ah c'est bien خويا entendre ça surtout avec les temps qui courent. واحد يقول لك نحبك يا خويا راه سيدنا النبي قال اذا حبيتي خوك قولها له. ولكن حنا nous sommes issus d'une culture machiste. On n'exprime pas les sentiments حتى في الدار مع مولات الدار ومع الولاد قليل في الانسان il exprime les sentiments.
يعني قليل لأن هذا notre culture, notre culture du bled. Hein. Vous n'avez pas cette culture, notamment les jeunes. Vous devez exprimer. Alors le prophète عليه الصلاة والسلام كان يقبل فاطمة بنته من يدها من الجبهة ديالها من الليجو ديالها ومن الراس ديالها بنته صلى الله عليه وسلم كان يقبلها وكل قبلة. Il y a un enregistrement ديال un certain تبارك الله spécialiste في الدومين هذا كل قبلة إلا وعندها معنى. Je vous invite hein, يعني aller sur YouTube voir واحد ما شاء الله سبيسياليست في البسيكولوجي فقال لك انه الولد ديالك خاصك نعم سيدي عندك كاين 4 قبلات 4 كل قبلة في مكان معين تعبر عن شيء. قبلة الافتخار، قبلة الشوق، قبلة المحبة، قبلة يعني الحنين يعني والشوق. ايوه. فاحد المشايخ اللي هو عايض القرني قال له واش هذه القاعده نتاع القبلات الاربعه تسري على الازواج؟ قال له تسري على الازواج حتى هي زيد ماشي غير على الاولاد وها. لان الشيوخ تاعنا ما شاء الله عليهم يعني حتى قراوا شوفوا اليوتيوب وغتقراوا هذه القبلات يعني الاربع. انت تصالحت مع نفسك tu t'es réconcilié avec toi-même en te conformant parce que la réconciliation قلنا c'est se conformer à ce qui t'est demandé par le Seigneur. Et le Ramadan il devient un moyen. ايوا شفتوا l'importance que revêt le mois de Ramadan. Donc, comme d'ailleurs la prière, comme d'ailleurs le jeûne, comme d'ailleurs le pèlerinage, ils se transforment en moyens qui doivent aboutir à quelque chose. Non, en l'espèce, le Ramadan devient un moyen qui te permet la droiture. Cette droiture, une fois que tu es droit, tu t'es réconcilié avec toi-même, tu es un et un seul, et puis, yani, tu conformes. Dieu m'a demandé de faire ça, je le fais. Et j'ai passé un mois de stage. À la sortie du mois du Ramadan, vous allez voir ce qui reste dans votre formation. Beaucoup de smito, des frères et des sœurs ont passé des stages. Soit payés par leur entreprise ou là des stages de leur propre chef. Mais quand ils rentrent, ils ne sont plus les personnes qui sont parties avant le stage. Et d'ailleurs, quand le stage était payé par l'entreprise, il faut un retour sur investissement. ما غاديش تجي وتاخذ ton poste. Souvent on te نطلعوا لك في الكراد نتاعك. ايوا انت بقيت شهر كامل وانت في الستاج. خرج رمضان بقيت كتجمع الصلاة. اللي واش اللي احسن الجمل دقو؟ خرج رمضان وبقيت يعني انت الان الحرام ما عندكش حدود. Alors que la même personne, tu étais la même personne avant في رمضان. يعني ما شاء الله شاد عينك وكذا ومقاد الامور ديالك ايوا خاص داك الشيء غادي يبان عليك بعد رمضان. اذا après سميتو la réconciliation avec soi-même ايوا une fois que tu es conformé là tu dois en quelque sorte faire la mission qui t'est demandée. Nous sommes tous des missionnaires. Mais des missionnaires au sens de divulguer le bien, au sens de répandre le bien. Hein? Il t'est demandé individuellement, chacun d'entre nous, il nous est demandé de répandre le bien autour de nous. Quand quelqu'un est venu voir le prophète alayhi salatu wassalam, فقال له يا رسول الله أي الناس أحب إلى الله وأي الأعمال أحب إلى الله. السؤال راه مهم جدا. يعني il lui a posé 2 questions. Celui que Dieu aime le plus, aïwa, et ceux que Dieu aime le plus. Les œuvres que Dieu aime le plus. Donc la personne, quelle est la personne qui est aimée par Allah subhanahu wa ta'ala et quelles sont les œuvres qui sont aimées par Allah subhanahu wa ta'ala. Et vous aurez remarqué, la réponse, vous allez remarquer, la réponse à ces 2 questions, c'est la même. On est resté dans un seul domaine, le domaine des obligations que tu as vis-à-vis de l'autre. L'autre, musulman, pas musulman. Et d'ailleurs le dire, an-nas, les gens. أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. أنفعهم لمن؟ للناس. وأحب الأعمال إلى الله أيوة. Le meilleur des personnes que Dieu aime, c'est celui qui est au service des autres. 2, les meilleures œuvres que Dieu aime, il y a 4. Hein? سرور تدخله على قلب مسلم. Procurer de la joie aux musulmans. فرح المسلمين. أيوة. 2. أن تدفع عنه دينا. أن تقضي عنه دينا. Tu l'aides
à surmonter une situation de surendettement. Tu l'aides à rembourser ses dettes. Tu lui donnes à manger. Tu l'accompagnes dans un moment difficile, quand il traverse un moment difficile, la perte d'un être cher, ou une situation difficile économiquement, ou une maladie, ou là, tu l'accompagnes. Les gens ont besoin de ceux qui les accompagnent dans ces moments difficiles. Et bien les 4 choses font partie notamment des devoirs que tu as envers les autres. Et à la fin de conclure, hein, وَلَا أَنْ أَمْشِيَ في قضاء حاجة أخ لي خير لي من أن أعتكف في مسجد هذا شهرا. ما شاء الله. Vaut mieux que je parte avec un frère, l'aider dans une affaire de la vie d'ici-bas ou de la vie de l'au-delà. Mais l'aider dans une affaire qui est la sienne, pour moi, c'est le prophète qui parle. Il équivaut à plus d'un mois durant de prière dans la mosquée. La prière ديال الاعتكاف. Ceux qui restent dans la mosquée, في le dernier jour du Ramadan, on reste كاين السنة هذه سنة. إنسان يعتكف إذا عنده وقت يعتكف نهار يومين 3. فأجر la récompense ou là le salaire d'aller aider un frère excède de loin avec la récompense que un musulman il ramène son sac de couchage ou là sa couverture et il reste dans la mosquée toute la journée et la nuit. Parce que là, c'est un devoir individuel dont les impacts reviennent vers la personne lui-même. Or, les autres choses, aller aider quelqu'un, là, tu es en train d'impacter un autre. Tu es en train de faire bénéficier l'autre de tes biens. Et je termine, et je conclus avec un dur du prophète alayhi salatu wassalam, et que nous pratiquons pour Ramadan. يقول عليه الصلاة والسلام المسلم, la définition sociale du musulman. Il y a la définition légale. Un musulman c'est quoi? L'attestation de foi, la prière, le jeûne, l'aumône légal et le pèlerinage. Ça c'est la définition légale. La définition sociale. التعريف الاجتماعي للمسلم المسلم من سلم الناس من لسانه ويده. الرواية نتاع الإمام أحمد. كاين الرواية البخاري المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه. Or, أنا اللي كنحبها هي هذه نتاع الناس. من سلم الناس. Le musulman, la définition sociale du musulman, c'est celui dont les autres sont à l'abri de ses gestes et de ses paroles. Billahi alaykum. Et je termine. Billahi alaykum. Durant le mois de Ramadan, on ne pratique pas cette définition du musulman? Si. L'autre, il est à l'abri de nos gestes et de nos paroles. Et ici, on met de côté quelques exceptions. Ceux qui stationnent mal, hein, le parking. Ah oui, et les gens ne sont pas à l'abri. Quand tu stationnes devant une porte de garage, hein? Quand tu stationnes et tu bloques le garage, et bien celui dont les gens sont à l'abri, les gens, pas les Jacques, sont à l'abri de ses gestes et de ses paroles. Et bien mal stationner, crier la nuit, empêcher les gens de dormir. Surtout pour Salat al-Fajr. Alors le Fajr c'est 4 heures. Et 4 heures جماعة. Alors c'est كيفاش كيسميوها c'est l'heure des câlins. 4 heures. راه غير حنا اللي كنوضوا حنا كنجيو نصليو. نقول لكم صراحة فيها النفوق كنجي كسميتو راه يحسن عاوننا. يحسن عاوننا 4 heures ديما واحد النصراني مسكين قلت له راه 4 heures 3h30 قال لي 3h30 Vous ne pouvez pas attendre 3h30 وليدي وكنتوضاو وي وي كنتوضاو نعم سيدي وكنجيو واذا السيد سميتو دار شي حاجه بالليل كيدوش وي ويجي يصلي والحمد لله رب العالمين on le fait par plaisir ولكن sache que l'autre n'a pas ce plaisir. Pourquoi tu lui gâches les câlins تاعو؟ Pourquoi tu lui gâches la vie تاعو؟ خليها سيدي علاش غادي مسكين يعيش ترونكيل وسميتو وينعس كذا. حتى المرأة اللي ما كتصليش انت فيقتيها ما كتسحر ما كتصلي لان رب العالمين هز عليها الصيام. ربي رفع عليها الصيام والصلاة وانت فرض عليها انها تفيق معك. عجيب. ايوا انت فيت اتونسيون على الاقل سي جو غارونتي هذو اللي جالسين معايا الان
يجي يسي واحد 150 بيرسون ولا 200 بيرسون، او موان انتم راكم يعني ولا واحد منكم غادي يستاسيوني على ان تروتوار. قولوا وي. سي كوا وي؟ vous avez stationné؟ ياك؟ personne. C'est pas le code de la route، خلينا le code de la route. صاحبنا فينا ورا هنا، قلت له on t'a pas appris à te stationner sur le trottoir؟ قال لي non. قلت له البيرمي، قال لي سي في البيرمي سي. مسافات Il y avait du monde là, je me suis stationné de l'autre côté. الحمد لله. انا جيت من هنا، انا تعرف انا كندير عمدا والله باش الانسان يا ايها الذين امنوا لما تقولون ما لا تفعلون. جو في اكسبري لان نعرف غير يبقى 4 ساعات للصلاه، كنمشي اما كنمشي عند لي غول هيه عندنا فاش تيمينيل، ولا كنجي مور الجامع، ولا كنوقف لهيه وانتهينا. يا كان بروبليم وكنجي كذا. لكن الانسان يجي يعني ويجي يدير عمدا ويوقف كذا. دونك انتم الحمد لله صافي خلاص، على الاقل عندي هاد 200، انا ضمنت لك 200، هذه الاخرين دبر معاهم انتيا. يعني ولا واحد منكم ماشي غير اليوم ولا غدا، راه لو ستاج فيه موا وغتعلموا ابخي موا نو جامي ستاسيوني سور ان تروتوار. ولا لا؟ Donc, ne stationnons pas sur le trottoir, ne crions pas. En sortant de la mosquée, تكلموا في الكولوار. Vous avez un couloir درناه لكم. On a un autre سميتو من الجهة الأخرى. Mais une fois que tu sors, دير راسك لو شابيتو، دير راسك ما تعرفني ما نعرفك. غير نخرجوا من الباب، هذا يمشي منا، هذا يمشي منا. صافي اتفقنا؟ الله يجزيكم بخير. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقراءتنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا كنا من الخاسرين. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم وتفضل وتكرم إنك أنت الله الأعز الأكرم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حقا إلا أظهرته، ولا باطلا إلا أزهقته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حارة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا وانا فيها صلاح إلا يسرتها وعنتنا على قضائها. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.